Ayam goreng ala Urza Kitchen. Ini bisa dijadikan stok lauk untuk sahur nanti. Pertama, masukkan ayam dan bumbu yang sudah dihaluskan. Masukkan jahe, lengkuas, salam, serai, lalu beri garam, lada, dan kaldu bubuk. Masukkan air secukupnya, lalu aduk-aduk. Masak sampai air surut, lalu angkat. Untuk stok lauk, simpan di wadah tertutup ya. Tunggu ayam dingin dulu ya, kalau mau digoreng langsung. Beri sedikit tepung agar ayam gak meletuk-meletuk ya ketika digoreng. Tara, ayam goreng udah jadi nih. Enak banget dicocol dengan sambal. Selamat mencoba ya teman-teman.